Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja báiyain, Februarir 1 tarík, 2025. Toi onorár hañsé uggúa vidiyo diya giyé Bangladecór Bangla zubanor. Onorá báiyain de zetará Bangla buzó, taráre to buzáiyore hoó no. Zetará no buzó, tarálla bóliyore zeddúr Bangla buzí hoói fari, yían amáre onoráre ekku fúnaito mone hoór. Kiyá Bangladece etodin baade 2025 Februari, tóile tarár dhemakor mazé kessú ehón aiccé fán lager. Etodin to Rohingyalla tará honó kessú ekkán Arkan zominor musolmanolla ham no goré, báfa sinta no goré. Tóile ehón Mog bagi zehón terrorist, Mog terrorist zehón matár uore aigiyé goi, tóile tará kessú ehón báfa sinta gorédde, endilla uggúa vidiyo ya onorá beggúne saibálla. Toi iín báfa sinta zodi agolóti goittó, Rohingyar dec Arkan agolóti aró azad ói zaito goi, Rohingyaye ki hoó, dec faito, Rohingyar hók faito. Tóile mor báiyain, ehón só Bangladecór loiyóre Borma loiyóre címa 271 mail. Tóile aijja zaga híyan amáre tin distrike faiyé. Toi Rangamati, Bandorbon, Kassabazar elaka. Tóile iín Arkanor border Bangladec loiyóre. Tin distrikor border faiyé de. Te etolla mor báiyain, ehón Bangladece báfa sinta gorér, tóile fore zaiyóre ekkán no báfile, tarár fore ekkán matár fore hátat óibo, añárar zubanor mazé endilla hoó de eriya. Toi yían tará kolfona gorér ehón. Tóile terrorist Arkan Army zennúa asé, ki hoó, zennúa terrorist Mog bagi eriya, Arkan Army zennúa hoór. Tóile itará nozoriya, onoráyo hoi faro, añárayo hoi fari. Tóile Bangladecór dhoóñr dhoóñr endilla malfottoror jaház ókkol e Mog bagiye endilla kobza goijjé hoódde yó, endilla dahá zar, ziín malfottor bidecóttu aiyé, toi malor jaház ókkol Mog bagi terroriste endilla kobza goijjé, tará dhaháti gorí loi giyé goi, héndilla kessú hotábattá eçé hoiyé. Toi híyanolla bóliyore, tóile mor Rohingya báiyain onorá hoi faro. Toi Arkan Rohingya Salvation Army ehón duniyar mazé popular nam asé, nam gorá. Ar honó party honó eçé namó nai, nicánó nai. Onorá hoi faro, iín enne Rohingya ókkole kessú cótkara 2 parsente sur dhaháitor hotábattá hoi aiyé, tará saport goré eddúr eriya, baiccát hoi gile. Toi yíanolla bóliyore onorá só, fottí hañiye hañiye eçé Arkan Rohingya Salvation Armyr hotábattá hoiyé. Tóile Mog terroristoré sát dedde íba honnúa de híyano eçé vidiyo íbar mazé hoi giyé. Toi India hoóde yíane Mog bagire popular gorér, Mog bagire modot gorér, Mog bagire mumikká loi zaibálla sar. Toi Indiaye no sádde e RSA Arkanore kobza gorók, Arkan tarár átot aiyók, yían Indiaye no sar. Toi híyan Bangladecóttu yó hoór, Bangla hóborottú hoór, onorá fúnor. Etolla hoóidde mor báiyain, añáráttu úñciyar ói za foribó. Tóile India yó añárár ducmon, agolóti yó onorá hoi faro, musolmanor ducmon. Toi híyanolla bóliyore onoráre e hotágan zanaito sair. Tóile Bangladec etodin baade aiyóre tarár dhemakor mazé dhemak sáf óiye fán lager, tóile tará úñciyar óibo fán lager. Toi kiyá gañçar duara óile baade asár háwa dua, te yá yó Bangladece gañçar duara aiyóre honó asár háiyum né, Mog bagi, Mog terroriste añárar foródda hámla goríbo né kiyá, kintu Rangamati, ki hoó, tin distrikor tará ziyán Rangamati, ki hoó, arekkán fahari elakar nam, arekkán Kassabazar elaka. Tóile taráttu ekkán ehón báfa sinta dóri giyé goi, age sinta íba no accíl. Tóile híyanor mazé miliyóre zodi oro, ehóno zodi oro tará Rohingya Salvation Army ya oinno oinno ze party ókkol asé, hítarare zodi mozbut no goródde óile, tóile Bangladece ekkán, ki hoó, tarár fore ekkán gótona aibó de, híyan ekkán tará báfa sinta gorér ehón. Te iín age no goré, age zodi goittó, aziya Rohingyaye Rohingyar hók faitó, Rohingyar dec Rohingyaye faitó, tóile Bangladece sát no de híyanor mazé. Te ehón muúmikká tará báfa sinta goríbo de híyan ekkán dehá zar. Toi arekkán beci important, Rohingya baf báiyain, maa boinain, ar endilla beca beca refugee báiyaindóre hoó zar, Bangladecor mazé refugee asé de ítarare. Kiyá eçé tabbeya Dil Muhammod, zeén uggwá military tabbe accíl, yá baade ehón refugee mazé yó ódode Bormalla buli oro tabbegiri gorédde. Endilla dehá zar. Toi foila yó Rohingyar nojuwan ókkolore tiañ foicá laloc diyóre Arkanor zobinor mazé ei 2-3 mac age, ki hoó, military re héndilla fuain ókkol loi zaiyóre beca beci mari fela báiye, luksán gora báiye, military re army banaibálla, military banaibálla Rohingyar nojuwan ókkol diyóre, héndilla Rohingyar fuzzain beca beci mari felaiyé de, híinor hono isab fottor nai. Tóile yiántu ekkán íte speech ekkán ítar clip fúinnilam. Toi refugee mazé zedukkún refugee asé, tóile fottí górottú ezzon ezzon nojuwan ókkol diya foribó. Toi tabbe iye hé furusagan kene failo Bangladecor eto boro kemor mazé, ar Bangladec sorkar uggwá asé, tóile Rohingyar hókkor uore to hono no, Rohingyar nojuwan ókkol Bormar zin Rohingyare genocide goijje, hítarar fokke, hítarare loi zaiyóre zuddó goríballa training wagera dibo Bormar hókumote, en hoiyóre zin hodún fuain wagera magi loi zaibo. Ar hítara gór gór ezzon zodi no dedde óile, ezzon nojuwan ókkol zodi no dedde óile, tarar baf mar háiddo wagera bondó gorí felaibo, endilla kessú. Tóile háiddo wagera tar bafe, tar Bormar dadaye, tar nanaye, tar hát gucíye del de niki, hín to UN or torfóttu, UNHCR or torfóttu endilla tarare háiddo wagera dedde na. Toi ei tabber fuaite Dil Muhammod zeén Bormat tabbegiri gorér, tóile íte Bangladecor mazé yó keéngorí tabbegiri goríballa íte furusa far. Tóile onora Bangladecor mazé ei duggún nojuwan báiyain ókkol asó, 13-12 lak, hér bútottu honó uggwá nojuwan báiyain ókkol uçíyóre e kuñiror fua, cúuror fua, Dil Muhammod zeén asé, hítare tuáñra mari feli no faródde né, loot no fódde né. Toi báiyain kucíc goillé ki hoó, onora Allar uddá loot faán hoóde fúinno dóro. Yá yó hítare mari felaibálla buli oro onora kucíc goródde óile, incáallah, incáallah, tabbere maitte, 10 zonore hóti gore de hítare maitte Allar uddá razi táke. Toi híyanolla fura Rohingyar uggwá ducmon eto boro e tabbe Dil Muhammod zeén uggwá refugee mazé aiyóre dawot diyóre refugee moloi mastor héndilla ki hoó, beggúnore dawot diyóre, tuáñrattu zon foti foti gór gór fise ekzon ekzon fuain nojuwan diya foribó en hoódde. Yián mazé tattú onora sual wagera kiyólla gorí no farór. Toi foila yó añárar nojuwan Rohingya fuain ókkol loi zaiyóre beca beci mari fela báiyos, mari felaiyé, tóile híinor foila isab diyóre añí. Tuáñra ín fusár goró na, añár báiyain. Refugee mazé zeduggún báiyain, baf ma ókkol, tuáñra ze fuaingín foila diyíla, tuáñrar hók bone de no ni? Tuáñra nizor fuain ókkol híndilla age diyé de, zoborzosti gorí loi giyé goi de. Toi añár fua foila uwa tui hoçé loi giyós de, hoçé diyós de, añár fuar thíkana de, añár fuar loiyóre hotá hoó de, tui asé buli hoó de, toi añár fuar loiyóre hotá hoó de, añár fua zinda asé né murda ói, cóhid ói giyé goi, tóile híndilla hoiyóre tuáñra sual juab kiyólla no gorór mor báiyain? Yián tuáñrar hók no bone néki? Beggúnottú bone, hár zon foti foti Ruáingattú bone. E tabbeye aijjó dua Bormát tabbe gorí ze Ruáingare jenosaid goijjé, e Ruáingar nosol kualaiyóre cúoror fua, ite cúoror zonom de tolla, tóile Ruáingar fuaindóre nize nize ero Bormar, ki hoó, jenosaid goijjé de, e Bormar militeri híinere añárar nojuwan ókkol di diyóre, ere mari félabar de, trenin diyabar hoódde, yián ekkán beci afsusor hotá. Tóile onora endilla jozbati tuáñrar gairot hoçé giyé goi, uggúa Ruáingar nafaikka Dil Muhammod uggúa hoódde híte zodi oro aziya tuáñrare héçe bútore refuzi zaiyóre dómki diyóre tuáñrar fuzzíyan lizaibó, no lizaile, no dile tuáñrar data bon gorí diyum, tuáñrar háiddo bon gorí diyum, en hoiyóre dómki dedde, e kuttar fua, cúoror fua, háiwanor fua, tóile nosol be nosol itar. Tóile tuáñra zodi hótom no goródde óile Ruáingare beca beci hóti goríbo, Ruáingar nojuwanore hóti goríbo. Tóile tuáñra endilla januar cúoror baiccare hámaha hótom gorí felon sa, mari felon sa. Tóile onora ekzone zodi ere jan dibolla sódde óile hítare maitte ekbare asanir sáte mari feli fariba. Tuáñra mor báiyain zedúkkun, ki hoó, Bangladecor mazé Ruáinga koumore lutor, maror, dóror, haçor, tóile endilla dalal uggúare zodi ere mariyóre, endilla tabbe uggúare zodi mariyóre, zodi ere onora furan gunáre zodi maf goittó sódde óile tuáñra maf gorí fariba. E furan bor fafi, Ruáingar ducmon, eitare zodi ere onora yó zodi kucíc gorí ere zodi ere mari feli farodde óile, tóile onora yó zedún guná hata óiye, ín maf ói zaibó goi. Endilla dhoóñr januarore, háiwanore zodi onora mari farodde óile, e Dil Muhammod cúorore zodi mari fela farodde óile, to Ruáinga koumolla buli ere beca beci faida óibo, noóile Ruáingar e dalal nosol ín no, honodin no homibo. Etolla ar dec bidecor mazé zedúkkune ektivist ókkol asé, tóile tará hoóde, "Añára Ruáingalla ham gorír, añára Ruáingalla en gorír." Tóile Ruáingare endilla ducmoni gorí ere ducmoni goradde, ítaralla ar Ruáingare zetará Mog bagi, Mog terrorist zine Ruáingar maa boinaindóre rep gorer, mari félar, en gorer, hítaralla honodin tará ekkán statement lamai de nai, Ruáingare Mog bagiye endilla jenosaid gorer, rep gorer, Ruáingar maa boinain fuzzíyain mari félar, honodin lekki de nai. Etolla hoóidde, zedúkkun Ruáinga ektivist ókkol, Barmis fanna foriya ókkol zedúkkun asé, ín óilde ódode Mog Bormar dalal ókkol. Tóile ítara decót mare, ítarar baf mare, ítarar nosolore, e Bormaye ódode, e gulama ibá hábaiye de, Bormar ódode fokke hoibolla, Mogor fokke hoibolla, gulamir mare tákibolla, sob somoi ítarar báfa sinta yián. Etolla tará Mogor fokke hono hélaf wagera lekí no fare. Te etolla hoóidde mor báiyain, toi onora añára hoi faro, oinno party ókkolore 2%, 100 or mazé 2% e support gore de, hotábattá hoó de, ar 98% e ARSA re support gore, modot gore, tarar fokke hotábattá hoó, onora hoi faro. Etolla e zendilla 2% ín hár koumor bútore táke, toi onora híkka sinta bábona no goriba, montor dalal tabbe zin asé, íne to goribo, tákibo yó, tóile onorattu bútore bútore e tabbe dalal ínore hótom goron nan zoruri buli ore ummid gorir. Toi añí rakí, ebbe añár nam óilde Nur Alom, añí Saudi Arab Makka táki, Arkanor address óilde añí Mongdur, incállah onora sin gori, sin faiye buli ore mone gorir. Tóile rakí, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goriba. Ar mazid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.